Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Мӕскуыйы архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта президенты администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко. Ӕмбырды дзырдтой Цӕгат Ирыстоны туристон-рекреацион комплекс Мамысоны райрӕзтыл. Социалон-экономикон фӕрныгад ӕмӕ туризм нӕ республикӕйы сӕйраг къӕпхӕнтӕ сты. Ӕрвылазон курорт Мамысоны руаджы куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 3000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Нӕ республикӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм туристон-рекреацион фӕзуат саразыны курдиат арвыстой Уӕрӕсейы экономикӕйы райрӕзты министрадмӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕстонӕй бакуыстой зӕххыты ахастдзинӕдты фарстатыл, инженерон райрӕзты бӕрӕггӕнӕнтыл, транспортон ӕмӕ ӕндӕр социалон инфраструктурӕйыл. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы фарстайыл нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг 2017 азы ныхас кодта Владимир Путин ӕмӕ Дмитрий Медведевимӕ. Фембӕлд хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ федералон органтӕ ӕххӕстгӕнӕн хицӕуттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмбӕлгӕ хӕслӕвӕрдтӕ.